Houbung ho phat hung hi ding ahin, tua hi Khonei houbung ho hintin, aban tah le men, women, youth, amaho sese chung kilhon a pan tin. Kipa nikho ahi toh kilhon in, tuni a hitabang a kahung din thei a, hitabang phat pha kamu thei a, damna hinkho kachan jeh in, phat pha damna hinkho eipeh a, i Pau Pathen ahi jeh in, i Pau Pathen chu thangvahna kahin pe ahi. Chule phat hi sot jong sot jep tan, kahin sao lah lou ding ahin, keiho houbung mite ho jouse jong hin, alen a pet aneo chan geiyin kangailu soh kei uvin, ichanu itunu Kikim jong hi avangpha in hitabang kin le dong ho ahilou le hitabang achan a, hitabang phat ho amu thei a, houbung mite ho jong hitabang ho kachan jeh uvin, kakipah in Pathen kathangvah ahi. Chule, kin Kikim neokhat a kavailhah nomna chu, seiding jouse chu akisei jou tabang ahitan, hijongle houbung mi toh khel a kavailhah nomna khat chu, Kikim in tumasangin houbung sung khosung nana ngailutna sangin, nana khohsah a, tua najot ding, namajon ding, nakeng neina dingte jong hi, eiho gamdih pastor pa ahin, ama toh nang kithokhom ding, houbung sung, khosung, lhangsung, nana khohsah cheh hon a, nana ngailut cheh hon dingin, kinepna kanei in, kamunpi lheh jing hon in ahi. Hiti jeh chun hitabanga chu Christian hinkho a inchen nasemkhompi ding, Pathen in nalhenpi ahi toh kilhon in, tunin nang jong Pathen in phatthei naboh intin, damna hinkho nachan intin, imalam jouse a pan nahin lah a, inchen lampi hihen lang, lhagao lampi a hijongle, hichan gei ham khat a nabol thei chan a, tusanga pan nahin lah cheh dingin jong kahin temin kahin vailhah nom uvin ahi. Hiche chu hintin, houbung mite ho jouse hin kamichang seuvin kasei thei pouvin, hijongle kei in houbung thukhel in kahung din a kahin sei, houbung in kabonchauva kasei tabangin ana gel in lang, ima jouse ipi hijongle kabol nom uvin, ngailutna thilpeh tamtah kasem nom uvin, ahivangin keihon jong kabol jou behseh pouvin, kagel khamkham u le kangaito khamkham u, ngailut thilpeh neokhat kahin sem uvin kahin gel uvin, hiche chu eiho houbung secretary pan hin sei intin, hiche chu kin, hiche pehlona chu hin nei kati, keiho phat achaina jong hintin, hiche chu eiho Kikim in ihung lahpeh diu hintin. Pate ahung thei umlou jeh chu, pate thakhel a beh kei kahoulim ding hintin, houlim lou hithei lou ahin. Tunia hi phat chomkhat chu hung sot kin behseh lou diu hintin, eiho jousen kakipah uvin, Khomen gamkai, Tamu gamkai, Lamka gamkai, Kangpokpi gamkai, Moreh gamkai. Nahung jeh chun nom ahin, lolhing ahin. Amasan tamtah sei pong kating. O, Khulun le Reverend thusim chomkhat kahin sei ding. Achaina chu Kikim thusim aneo a pansa, anunga chan thusim kahin sei le. Aphat thum kichai le keiho hi. Kei pate jouse thakhel a houlim kate. Heu Khulun le Heu Vahnem hi. Haosa jouse ahilou le, ami ho jouse het ding um chu. Iti sei diu ham. Asa behseh hi hon pon ahinla lha le gam angailou hon. Kakai khanga pansa marriage an bol, chapang marriage lai khum an bol sa an houbung a. Tuchan hin ama hin le tu jong kilei ve nalai hi. Kihol ta, uma ta hi Kikim, ajona chana hi, nunga, ahilou le, numei alhah kit hi. Hichun, hiche phat sunga hi, haosanu le haosapa ding le khosung houbung lamkai ho dinga mi min pha le mi vangpha hi ti kahin sei lou, mi min chu kahin sei lou na hen. Tun, Kikim thusim hin sei nge o. Kikim hi chapang khang ahin, aneo lai in jong agol tah in achapang ahipoi. Agol tah kisam chapang jong ahipoi, chapang phatah ahin. Abanin, nunga khang ahi a panin, Tuchan hin, mun chom chom a college a kai vang chun, ahung le, khosung a houbung lamkai ho, ahilou le, a upa lamkai ho, kikim hi thil bol taro, alou vang hung bol taro kiti le. Mi hi va, nu hi va, lunglhai sel a, mipi, sipa, mipi reception bol jing chu, tuchan na hi kikim hi, houbung mi ho le, lou khosung bol, anu, nu na hilou le, asuhmo kamu poi ti chu kahin sei le, nu hin ten, kikim. Tahi nangma, houbung na ralhah ding ahitan, khosung na ralhah ding ahitan, kei le uvin, minu khat natoh kha lou beh, minu khat natong ding a thil ahitan, hia chu nangma kholang nalhunna chu, minu hom tho tah nang pan ning. Chukit le ama hi, hiche lai a hi peng ahin, hiche lai khomun le hiche lai houbung a hi baptize a um chan mun hin. Hia chu, anu le apa chung, anu le apa hi kamin phah lou thei lou hin. Mo le lum te heu hul le, heu a nem nang hi. KBC hon, Pa Seikholen, KBC hon founder, KBC father tai nei tabang uva chu. Ama le hi, mo le lum ten, father, mother, ahilou le. Founder a kai nei heu hul le, uva nem hi. Ama le hi khosung a pan la ta, khosung a pan la ta. Chukit le, pastor koi hung jong le, an le khong sempeh a, taona, men khom ta, an sunga taona kimansah jing mi chu, ahi ham jeh a chu, tuni chan khosung le houbung in, pachanna, minphatna, tuna hi, mi jeh a hung kikhom thei hi ve ti chu, kahin sei dom kei phat chu ta, kei phat chu ta ta. Kipa umtah Pathen in nu le pa phatthei abohna tunia ichanu, inaonu Kikim in, mi jouse ang le Pathen anga kipana eineisah ho chunga hin, nute ho jouse hin kakipapi uvin, kipa thu kasei nom soh kei uvin, kipa thilpeh jong kanei nom soh kei uvin hijongle, nute thalhenga kei hung dingdoh kahin, nute hon, chanu Kikim, nakeng neina dinga hin, minu tahsan umtah, lungmonpi umtah, kineppi umtah, vetjui thei tah, minu hidingin kahin vailhah uvin. Hiche toh kilhon in kakipah uve ti vetsahna in thilpeh neokhat jong kahin choi, kahin kivon uvin. Hiche chu secretary nu nalam in hin choi in lang. Hiche chu keiho nute hon kipa vetsahna le ngailut thilpeh a, kahin pe u hinte. Hoi hih jongle, neo jongle, len jongle, alen e, aneo e, ahoi e, ahoi poi tilouvin kipah tah a ihin sanpeh ding uvin kahin tem e. Chapang cha hijongle, nunghah mopohna jal a chu phat kahin lah ding tin, amasapen in hitobang nikho loupi tah te ho imusah uva Pathen chu thangvah in tahen lang. Abanin hitobanga dan thenga jinei dinga hung kigo nunghah Kikim chunga kipa thu kahin sei in, tuni hitobang dan thenga jinei dinga hung umna chunga keiho khanglaite kakipana vetsahna in thilpeh kanei nom uvin. Hichu kaloinu chairperson nu hin choi in tin, amani hin kikhotsah nom uvin tin. Thu chomkhat kasei be nom in. Nunghah Kikim hi keiho khanglai sunga dinga jong ihnum tah le homthom tah nunghah ahin, atoh athamna lama jong afel in. Ngailut nei tah le khohsah nei tah a thilbolna pang ahi, jing ahi jeh chun ka it mama uve. Hijongle Pathen thilgon dungjui a chu ama jinei phat ahi tah jeh a chu kahin lhah mai diu hin tin. Ama, tunia khanglai chanpi ten ama achunga kadeisah pinu chu, kataona nompi pinu chu ahile, hamphatna le vangphatna hin jui in tin, Pathen in cha le nao hoitah tah pen tin, chukit le kadeisah u chu, jui dinga kadeisah u chu ahile, kineosah le Pathen ding jing puma, kitah tah a minu dihtah hinkho hin manpi ding jong kahin deisah uvin. Abanin phat chomcha kaloikhom sa sunga suhkhel bolkhel ama le kingaidam soh kei diuvin kakal min in kahin tem e. Damsot in lang minu lolhing tah hung tan, kakipah e keima phat. Tua hi vahchoi la sahna, nungah Ngeneithem chairperson BYD. pengin, sen le tuia pain, mei hin kho kha lhonin, na taona mitlhi ham, tunin aga kamu, Pakai phatna vangin, king nei ding kahi ta. Sing sung dalha, che ding kahi ta. Lungthim long lou jeng o, jai tha nem lou jeng o, chungmang paham le van, boka chan thei na ding, phattheina tung sing to, nei vailhah lhon in lang, kei dinga ka taona lhon, khao bang jop jing lhon o. Eilai sing sung mi cheng, hom tho ka channa ho, ngailut lungsetna, simsen jou ahipoi, nopti dani hihen, losam le lolhing a, lumbang nei khu jalin, lunglai ka kipah e. Sing sung dalha, che ding kahi ta. Lungthim long lou jeng o, jai tha nem lou jeng o, chungmang paham le van, boka chan thei na ding, phattheina tung sing to, nei vailhah lhon in lang, kei dinga na taona lhon, khao bang jop jing lhon o. Eisem ka chung Pathen, hamjang nei phatna ho, na min pahbang choiyin, kahin thangvah uve, sanglam kahin kho a, nangin neipui jing lang, na lunglhaina sing sung, hi lungin nei sim o. Sing sung dalha, che ding kahi ta. Lungthim long lou jeng o, jai tha nem lou jeng o, chungmang paham le van, boka chan thei na ding, phattheina tung sing to, nei vailhah lhon in lang, kei dinga na taona lhon, khao bang jop jing lhon o. Ka kipah e, loupina Pathen chan tan. Hiche a kijih dungjuiyin General Men, Youth, Women, Hiche ho kichai a la sa dingin Gollhang Lunminthang Seibung. Masapen in, tuni sun phat pha hoitah eipeu Pau Pathen min kahin thangvah in ahi. Abanin tuni hitobang nikho Pathen eipeh nau chungchon a hitobang tohgon ahin nei Kikim, chanu Kikim ahin, chule anu le apa, chule houbung mite ho, chubana gamsunga lamkai ho jouse ahin, houbung mite ho, nabonchauva chunga kipa thu kahin seiyin, masapen in kajah nau salam kahin peuvin ahi. Gambih secretary pa chu langa hung le chun phante, hoi langa tou tang ka kam chu. Pathen in phatthei eiboh nau hitobang phat ho hi mihem kimoh chan jou lou ahin. Hijongle hichea hin nu le pa le chate panna 50-50 a um ahi. Hiteni chungchon a chu Pathen in phatthei ahin boh a, Pathen a kona hitobang thilpha lentah hi chang ihiuve ti hi masa kahin seidoh nom in ahi. Langang diu le ding kikah diu. Chomkhat. Ajeh chu nu le pa in chate chunga mopohna hi ahina bangtah a pan alah lou a le hitobang hi suhthei lou ahin. Nu le pa in pan la jongle chate in nu le pa in pan alahna hi phatecha ahetthem lou ahile, hitobang thil jong hi suhthei lou ahi. Ajeh chu amaho chengse kithutona le amaho chengse kithungaina chu Pathen in ahin vet teng le Pathen lunglhaina hung changa Pathen in hitobang thilpha mipi het le Pathen hetna dan thenga jinei na hi um ahi ti hi tunin kahin seidoh nom in, mabana adeh a khangthah te, gollhang ho hin, nungah gollhang ho hin, chule nu le pa te ho hin, hitobang chan loupi tah chan theina ding chun midang khun akingam poi, eiho jouse khun akingam e ti hi achaina kahin seidoh nom ahi. Tuni in, Houphulun teni, nangni jong phatecha a chang gei pan nalah hon a, tunia thupi tah a houbung mite le gamsung mite Pakai angsunga thil lentah na lentah nahin tohdoh hon jeh in, nangni chunga Gambih pumpi thalheng in kipa thu kahin sei in ahi. Chubana chanu Kikim jong nu le pa thu nahin ngai a, Pathen dei a hinkho nahin man a, dingchang tah a hinkho nahin man jeh in, tuni in nanu le napa, itah louva houbung mite le gamsung mite ho jousen jong hitobang kipana loupi tah ho imu hi, nanga kon hi jong nachunga kipa thu Gambih pumpi thalheng kahin sei in ahi. Chubana nalhunna a, chule nalhunna insung ahin, nalhunna houbung ahin, nalhunna gamsung, nadalhah insung, nadalhah houbung, nadalhah gamsung, hite hiche jouse a dingin meivah banga vah jing dingin Pathen in nahinkho lungkei in phatthei naboh tahen. Gambih pumpi in jong hitobang thil loupi tah ibolnau chunga hin kakipapi uve ti chu kahin phondoh u ahin, chutoh kilhonna chu Gambih in jong thilpeh neokhat, envelope khat kahin peh nom uvin. Hiche hi akibolna ajeh hi athil asum hi tam ahipon, themcha ahibouvin. Hijongle gamsunga hitobang nungah gollhang Pathen dia hinkho manga hitobang Pathen loupina phongdoh ho chunga hi kipa vetsahna chu hiche thil neocha cha ho hi hung kibol ahin. Asum chu tamtah kibol ahipon, ngailut thilpeh hijeh a chu dangka 2000 hi Gambih in kipa thilpeh a kahin peh ding ahiuve. Secretary pu hung dingdoh intin, limkang kikap diu, hiche chu Pastor pan ajao hon nai ti hetna dinga a witness ding ahi. Among kichai le mem lang phat hung inte. Kipa um lheh jengin, Chairman pa chun hin la le, phalheh ding ahin, thusei jong kakidoi poi, hijongle mopohna dungjuiya chu, Men Department, Gambih number 17, thalheng a chu kahung din ding ahin, kei chun ahile, tamtah jong seipong katin, chule kakho, Maokot Baptist Church muna, Head Deacon pu ho jong chu ahung lhah nomin, kin chom chom nei jeh chun ahung lha jou pon ahile, kin ni goma hi kan bol ding hin tin, thu tamtah sei louvin, Gambih sunga Men Department kilhonna dungjuiya chu, chate hi Pathen a kona gou ichan u ahin, gou kichang cheh jongle, hitabanga Pathen lungdei lam hin hol a, marriage bol ahiloule, lhahdohna thei kin gon nei ho jouse hi, kilhonna dungjuiya chu, tam hih jongle, dangka 2000, hiche kipa thilpeh in kipe hen ti chu ahin, hiche chu tuni in, ichanu inaonu Kikim in ahin toh khan ahile, ama dinga vangphat umtah ahin, tukum assembly amasapen ahi toh kilhonin, hiche kipa thilpeh hi aman hung kisan in tin, chuteng le houbunga chu hung lut kit in katin, hiche chu Gambih chairman pa jong chu hung ding in lang. Gambih Men chairman pu. Ding khat ni tang cha. Pathen in phattheina boh ding ahi chu kisan in lang. Hiche hi ahile, keiho Maokot a ahin, Men Department Chairman jong chu kahin, kalhahsam lheh vang chun, keiho jong chu assembly a kilhonna dungjui chun, hitabanga dan thenga jinei ho hi, dangka 500 nga in kithopi ute, kati u ahin, Women Department in jong anei ahin, chule houbunga hi hile, dangka 1000 ahi. Hiche chu tam hih jongle, hiche jong hi hung sanpeh diuvin, Pakai minin kahin kouvin ahi. Dindoh a thusei hi, ihina ha hilou jeh chun, thu tamtah seidan katin, adihpen a chu tua hitabang kipa thilpeh hung kibol ho hi, vangam a ichan diu, vangam a Pathen in eiho jong, ami semsate alunglhaina chunga, chondoh te ho kipa thilpeh apeh ho, lim vetsahna ibol u ahin, atam e alhom e tipou hitin, chubana jong adeh a temna nom khat chu, lhangsung le vengsung, molsunga, nungah gollhang, keiho changin lap tahih u jongle, tua khangthah te ho jouse temna neokhat kahin nei nomin, hitabang dan thenga Pathen lungdei a jineina kina hi, hatah a pan ilah diu hi, Pakai minin kitem nomin ahi. Ajeh chu hitabang thilpha bol hi, aha, aha ahi nan, mi jousen aboldoh jou pon, ahijongle, ahin boldoh ho jouse hi vetna le, Pathen a konin goulang hihen lang, hanla vang hijongle, achang e ti akimun, hitabang tohgon ho hi, nungah gollhang te ho jousen jong, mabana jineina neilou lai ho jousen jong, mipi maichanga Pathen lungdei a jineina kinte ho, kingon ho hi, lungtup khat nanei cheh diuvin, ahung jinei lou lai ho jouse temna kanei ahi. Athumna a hitabang hin gondoh a, kanu le kapa in, chate lah a, alhum pen chan gei jong, Pathen dan thenga jineisahna anei te ho hi, Pathen a kon ahi jeh in, alolhing lheh jeng hon in, hitabang phatthei Pathen in abohna hon hi, amanin jong asumil pon, mipi angsunga kipa thu sangtah in aseina bana, eihon jong mipi te hon jong kipana jal a hitabang itoh u ahi ti chu, seithei lou tah hijongleng, houbung mi, Gambih sunga men, pate kiloikhom, pate ho jouse hin, ikipah soh kei uve ti chu, achaina kahin sei hin tin. Chule keiho khu a, Maokot a Youth Department ho hin ahile, kithopina hi, tu le tu hin mitvet hin aumpoi. Amaho hin gel dan, amaho hin sei dan u chu, tua lim kikah ho, neo neo sotdoh ding ho hi, hiche ho hi keihon kabolpeh diu ahi ti hi, hiding dan ahi in. Hiche chu neokhat mipi angsunga het diuva kahin phondoh ahin tin, keiman phat kahin lahna kasei kilam le kingaidam uvin, hichan chu tante. Masapen pen in tuni nikho sunpha imu nau chunga kipa thu isei uvin, chuteng le ahi dia tuni hiche Gambih number 17 sunga mobile lu houbung luna hitabang chanu lhahna, gol lhahna, kin loupi tah te ho eimusah u i Pau Pathen chu thangvah in um hen lang. Kilhahna iti teng le mihem hinkho a hin kilhahna kiti hi jat chom chom, chi chom chom tampi aum in. Ahinla tuni nikho ho tabang hi kipana nikho, kipana kilhahna tin la u hitin, tuni nikho hi kaga ngaito le gamsunga khangthah te lah a khangthah khat in gamsung ahilou le aloi apai lah a dalhah nikho chu ahi nai le, mihem hina chun lunghel jong aum in, chule lungthom ho jong aum lheh jeng in. Ahinla kithang-at pi um tah khat le pachat um tah khat chu nungah Kikim hi hitabang kingneina, jineina kiti hi mi jouse cha hin, ahinla koi jousen hitabanga nupi noi, lhapi noi ahilou le hitabang kin loupi tah te ho hi koi jousen abol jou lou ahi in, hiche chunga aman hitabang kin loupi tah te ho ahin bolna chunga khangthah te ho jousen kahin kipapi uvin, kahin kithang-at pi uve, ti chu kaphondoh nom u hi hen lang. Chule nungah Kikim hi Gambih sunga dinga jong hitabanga chu nungah pha ahi in, homtho um tah mi chu ahi in, tuni nikho a aman Gambih jut tia dalhah ding hi lungthom ho um tah khat chu ahi in. Ipi hijongle, nungah Kikim jong khangthah te hon kahin lhahna nom pen u chu, na kingneina a Christian insung dihtah hin semdoh minu hung hin ti chu kahin lhahna nom pen u ahi. Naloi napai khangthah te hon kipa thilpeh hoitah tah jong kabol nom uvin ahinla, idinmun u nangin jong nahe soh kei jin, kabol jou pouvin hiche kipa thilpeh neocha khat hi hin nei uvin katin, Youth Treasurer nu jong hin sei lang. Youth Treasurer nu hung kigo jing lai jin, keiho Lakhan Youth Department in jong ima kham hih jongle envelope neo khat hi present kahin bol nom uvin, chule Central Church Youth Department in jong hitabang chung chi envelope khat khat hi present kahin bol nom uve. Amasapen in, tuni nikho sun phatah, phat mantam tah, phat le hun ho eipeuva i Pau Pathen chu thangvah in um hen lang. Chuteng le atina a, Gambih nute ho jouse thalhenga thilpeh kithei a kaum jal in Pau Pathen kathangvah in ahi. Chuteng le, keima dinmun chu anjoh in Gambih chairman pu chun, main chairman pu chun, chairperson in tahdoh in ahile, kaluchang a hung len in, hilouvin Gambih women secretary joh kahi ti chu kahin kiphon chen ahi e. Abanin nungah Lamneikim ngailut umtah, kipa umtah, ipu ipa ten chongmouva kilhah, ahilouva ahile nipi noi, lhapi noi a kipui kiti hi mihem tamtah in angaito a, atup jou lou ahin. Tunin Kikim in hitabang kigel lhahna nei hi thupi kasauvin, nute ho jouse in kahin kipapi uve ti chu kahin phondoh masa ahi e. Abanin nute ho jouse hin kagel a kangaito uva ahile assembly hin, chate ho dan thenga jinei ding hen lang kilha ding hijongle, mun chom chom a card kimu ho hin dangka 1000 cheh hi ngailut thilpeh in pe u hite ti chu kana kitep nau ahin. Hiche toh kilhon a chun tam hih jongle hiche hi Gambih number 17 sunga um nute ho jousen ngailut thilpeh a dangka 1000 hi kahin pe ding u ahin. Chairperson nu damlou hi a chu kei kahung pan ahin, nungah Kikim in kipah tah in hung sanpeh lou chun kipa um inte. ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯂꯥꯝ ꯀꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯣꯏꯂꯣꯛ ꯈꯨꯟ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯁꯤꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯐꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ, ꯑꯐꯕ ꯃꯇꯝ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯩ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕ ꯆꯅꯨ ꯂꯥꯝꯀꯩꯊꯤꯝ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ? ꯂꯥꯝꯂꯩꯊꯤꯝ꯫ ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯤꯁꯨ ꯗꯥꯎ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ꯫ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯥꯏ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯏ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯐꯪꯕ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯗꯥꯎ ꯐꯩ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯄꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯌꯦ, ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯏ꯫ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯁꯤ ꯁꯦꯡ ꯁꯦꯡꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯇꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯄꯥꯛ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯛꯇꯕ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯗ ꯑꯃꯔꯛ ꯄꯣꯛꯄꯁꯦ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯑꯒ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯦꯁꯤꯡ ꯐꯪꯕꯁꯦ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯌꯥꯝ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ꯫ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯊꯛꯁꯤꯗ ꯕ꯭ꯂꯦꯁꯤꯡ ꯄꯤꯕ ꯄꯥꯁꯇꯔ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯟꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯕ ꯐꯠꯇꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯏ, ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯔꯞꯇꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗꯤ ꯄꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯟ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯕꯔꯥꯏꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯟ꯫ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯁꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯕꯤꯌꯨ ꯏꯆꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯎꯅꯦ, ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯖꯤꯒꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ, ꯃꯆꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡꯕꯗꯁꯨ ꯃꯨꯟꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯨꯛꯊꯪꯗ ꯌꯩꯕꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯌꯥꯝ Kipa min tuhin, abana hi lasah nahung hi ding ahin. Hiche jou phat le hin, khotol haosapu ahin, adang dang ho chu nei kigot kit diu hin tin. Tua lasa, la hin sa ding pa hi, Houbulun Lunminthang, Kikim pa min lou masapen ahin. Ama hi Houbulun Lunminthang, Seibung a cheng ahi. Chanu naopa pana nahin venga, nahin puijing Pathen chun, keng nei thei din vang naboh tai. Najona mun a Hamjang phat lang, gapa tamtah hin sep toh in. Nachunga Pathen Lhagao cheng jing hen lang, Hamjang phatna najui jing hen. Nalhunna mun a Pathen le nampi vet dingin, numei nunnom nung hi jing jing tan. Janggui kisutna, minu lolhing tah hung hin o. Na jingsung mite ngailu chengin, na dam kum thu hung sot jing hen. Na sunga Pathen lhagao cheng jing hen lang, hamjam phatna na jui jing hen. Na lhunna mun a Pathen le nampi vet dingin, numei nunnom nung hi jing jing tan. Na te na khang ho jate min lang, insung maicham tu delin, tao jing pum men hung pang jing o. Christian insung nu semdoh in lang, nu mantam pen chu hung hitan o. Na sunga Pathen lhagao cheng jing hen lang, hamjam phatna na jui jing hen. Na lhunna mun a Pathen le nampi vet dingin, numei nunnom nung hi jing jing tan. Tuni na cha na khang kahin lhau ve. Jingsung mi ngei cheng le na lom gol ngei cheng kipah in, nunglam hin ngai kilou jel in lang, dettah in hung pang jing jing tan. Na chunga Pathen lhagao cheng jing hen lang, hamjam phatna na jui jing hen. Na lhunna mun a Pathen le nampi vet dingin, numei nunnom nung hi jing jing tan. Loupina Pathen chang tan. Tuni hi ahung ho jousen ngaito leu hen, ipi lampi a ingaito ding ham chu kahepoi. Ahinla, tunia ihung lonau hi ingaito ahile thanop umtah ahi. Chanu vangthupina kiti thuchang hi, thuchang lah a ngailou ahi ti hi iseidoh nom uvin ahi. Hichun sah le lhanga, tunia ichanu Lamneikim ngailu a hung kalsong ho jouse, chule khosung houbung mite ho, aloi apai hin, haosa upa hiuvin, CSO lamkai ho hiuvin, lhang haosa hiuvin, nute pate ho. Tuni hi Pathen in ilungset uvin, igamsung uva kin loupi tah ho, abana bana iman theina ho jal in, amasapen in Pa Pathen thangvahna in apeh uvin ahi. EKC a hin, chanu Vangthumpi hi kaya kaya nom u ahi. Ahivang China langa lhadohna kiti kaha ya nom lou ahi. Lhadoh kiti jong hi a condition kapohsah u ahi. Hichun mopa lang te, pastor pa lang in, nani kingaito diu hin tin. Gampi pastor nahi uva chu condition namu lou vang chu kahepon. Ajeh chu lou le fine. Nahung kila mai thei u ahi. La kila lou diu, la kila diu kiti pon hung kila mai thei kati. Adeh in kipa um lheh jengin. Tunia Ngolvailup khomun a um, Pa Houkholun ahin, inu ahi. Kipa um lheh jengin ahi. Tunia ichanu, hitobanga, aloi apai, houbung mite, chule lhanga, gambia, hetthei a, jinei thei dinga, na hinkho kha han na chung ahin. Eastern Kuki Chief Association in kipa thu nangni chungin sangtah in kiphong in ahi. Chule, adang houbung mite ho jong kipa ding katahsan in, tuni hin, hitobang vangthumpi na hung ho jouse jong hi, nikhat le, eiho jong min vang ithumpi diu ti sumil pou hitin, hitobang kin hubuna, thanom a, kalsunga, panha la ho jouse jong hi, amaho kin a jong min pan ala ding ti jong hi, tahsan aumin, hichun tuni hin lhangin, kipa um e, ti kalval a, seibe ding jong um behseh poi, ahin tu chunga hi, aloipa ding hi kingaitona kihai le, eiho gambi pastor pa mama hi. Pastor hung hi masanga chu kihe han ham, ahilou le hilai pastor hung hi jouva kihe han ham ti hi. Tunin pastor pu um le mi lah jong hi ka question nom hi alangkhat a chu o. Ahinla chu thil chom hin tin, itoh nau hin tin. Pastor pu jong hi khangthah chakhat nahi in. Kei chu na jouva, khat, haosa lang hoi, lima kaman kikahpiu chu phamo kahasah ahi. Jongle pastor pa hi khangthah nalai in gel khel in kata, ani nga chu kiim di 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 kai. Ipi jongle kan seidoh nom chun, i pastor pau hi in, lhang in jong, lhang haosa jong. Pi ding dang imacha akinei jou pon hijongle, Kikim in achesuh teng le litahna cha donna ding themkhat kapeh nom uvin, chule eiho gambi pastor pa jong ahung kin an chai a, ahung kile kit teng le litahna in aneh pana ding themkhat khat kagong uvin, hichun pastor lamkai a apa ham ahilou le insung mi khat hung hen lang, chule nungah Kikim hung hen lang. Keiho lhang haosa ding hin tuni tah chu envelope kisemdoh lou lai hi. Hijongle akanga kan chun bol u hin chu chu ding lahpeh le kipa um inte. Ichan chun chai tang kakipah e. Phat te ho ipet uva pat a tuchan geiya eihin puilhung uva i Pau Pathen chu masapen in thangvahna kahin pe in. Tuni nungah Kikim lhahna vangthumpina kin ahin, KSO ho jong eihin min phah nauva hin kakipah lheh jeng uvin. Ahinlah tuni hin tiam lhinga kahung nom lheh uvin, ahinlah boina jat chom chom jal a hin, kahung jou pouvin, kei hi kahung lhah jeng ahin. President pa chu hung dinga kigong ahin, ama hi, phat sot tahpi a kiang damlou ahin. Hiche hi, tua hi minor operation kibol a, Churachandpur a hospital a um ahi jeh in tuni hin ahung lha jou poi. Hiche jong chu kahung lhah jou lou nau, themkhat kahin seidoh hin tin. Nungah Kikim hi lhang sunga dingin, simthei umtah ahin, Seijul langa jong executive ana hi ahin, chukit jongle kiloikhomna lah ahin, imalam jousea hi fal tahtah a pan la jing ahi jeh hin, keihon jong kakipapi lheh uvin ahi. Adeh in ningkum, pandemic jeh chun lhang sunga hin, COVID-19 thu ahin, awareness ahin, KSO ana kikalsong in, hiche vang hi ama jong hi, kultu ahin, molnoi ahin, chukit jongle hiche lai khomun, mobile um ahin, pan eihung lahpeh uvin, hichun ana kikilhon khom in, KSO min ana kikimangchai ti chu, kahin phondoh hin tin, thu tam seida tang ting, tuni hin KSO in jong, thilpeh ding hi hoitahtah kapeh nom uve, kagong nom uve. Ahinlah, thilpeh lah a poimo pen in a kahin gel uvin ahile, tuni hin um le bel kipe hen lang hile, leiset sunga mang thei ahin, ahilou le chom chom ahi. Hijeh chun tuni hin, Pathen lekhabu theng hi, Kuki Student Organization, Kamjong District in, nungah Kikim hi, lhahna in hiche kahin pe nom uvin. Hiche hi aman jong, amai lama, Pastor Ministry ahin toh ding toh lhon ahin, hiche hin ahin lampui jing dingin tin, hiche thilpeh hi kahin gong uvin. Tuin nungah Thimthim hin join tin hiche kapeh lou le hiche chu, keiho kin asei nom hi jeng ahi. Amasapen pen in, tabang phat pha peh Pathen thangvahna kahin pen. Tuni, nungah Kikim vailhahna, lhahdohna kin ahi, ama hi Sekyo lamkai li khat ahi jeh in, Sekyo lamkai keiho hi, tunaicha February hapta ni masanga chu, lamkai kahin poh thu ahin, lamkai kahin be na um naipon, ama hi lamkai kapoi nai u ahin. Tu tam tha ahi, ama hi khohsah ding katiu le, jinei ding phat in lhah te ngai tan. Jan ni khat vei ni, ni ni masang chun, apa in ahin phone in ahile. Kei jong chu Lanchat la kapat ahin, kaloi ho, phailang a mo phone thei ka phone in, amang mo ding memento khat beh tiu det ti hi kahung kigong uvin. Ama hi, amo ding ding hi, tunia kin neite hi Sekyo ngailu ahiuvin, Sekyo kiti teng le amo ding ding hin ngailu ding sem det ti hi katahsan in, hichu anaopa um talou khan lal dang hi Sekyo ngailu le Sekyo lamkai ana hi ahin, tun um tahih in, ahijongle, anungjui in Kikim in, nungah phaltah hin nungjui in Sekyo na ahin tong in ahile, tunin kakipah lheh jeng uvin, Sekyo ngailu chu gamsung ngailu ahi ti hi, keiho jouse hin kasei u jeh chun, ama hin Sekyo angailut jeh hin, lhangsung angailu, lhangsung ngailu chu Pathen in alungset ding angailut ding ahi chun, Pathen ngailut chu vangpha ding ahi, ti hi ahin tunia vangpha in, golhang hoitah a kimu in, phai a nomtah ding a cheng ahitai ti kahin sei kit in tin. Tun, Vice President pa, Hemin in, kathilpeh diu chu hin chei hen lang, hiche hi memento le bel hi kahin peh diu ahin. Nungah Kikim nahung dingdoh in tin, bel hi, pasal hel le tahan kapeh gon u ahin, achi china nupi hung hile tan. Min bu na ko jongle chua hi bu ahin kihon jiji a, kichei jiji a. Jongle hiche hi amang mo a, ama jong lhangsung organization a kimanchatna hi adang hi kahe behseh poi. Jut lang chu jut lang ahitan, lhangsung a dinga kineppi nungah phaltah toh lhon a, hiche hi, kei jong Lanchat la kaum vanga chu kaloipa Haopu koma, gang nangin thu khat nahin jih peh in katin, message in WhatsApp kabol in ahile, aman ahin jih in, hichu Saite kakhat pehpeh a hiche hin sempeh uva, kei lhun masanga hei jani ahung lhung ahitai ti kahin sei kit in ahi. South Eastern Kuki Youth Organization, Sekyo, Kamjong District, Manipur. Kahin kipapi uve, nungah Lamneikim Haokip, Joint Secretary, Sekyo 2021. Lhangsung nungah kisonpi tah nahina bana, sopi u le nao kingaina thei minu hung hi jing dingin, Sekyo khangnou bul chengin kahin lhauve. Nakeng neina a Hamjang Phar. Dated Mongvailup, 2nd March 2021, Sekyo Executives 2021-24. Hiche hi kahin peh nom uvin aman jong. Hiche hi achenna akiphoh a. Jongle Sekyo minin kavailhah nom u chu, Sekyo Executive hon jong kai lheh uvin, hinla kakipapi lheh kit uvin. Dama, tabanga Pathen deiya kingin ani hi kakipapi uvin, hung machal jingin lang. Sekyo jong hin ngailu jing in lang, Pastor pa jong Sekyo kinom phat nan pui jing ding, lhangsung kinom nan cha jing a, Sekyo na ngailut le, nan ngailut jing a le, na hoi jing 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 ding, ti hi, hi kit in, chujong le, lhangsung nungah ho, hen lang, ahung nungah ho jong le, Sekyo na ngailut uva le, ikin bang ngai na vangphat uva, na gun lang hoi tah tah, Pathen he tah tah na kimu diu ahi ti hi, lhangsung nungah ho, na ahung nungah ho, kan hetsah kit na hi ve. Kakipah e. Kei hi Lamcha a pat a kahung hin, houbung mite ho jong ahung nom soh kei uvin, bui lai hi ahung thei tapouvin, houbung hon chabang lhangsunga card akimu teng le dangka 500 hi ahin pe jiu ahin, khosunga jong ka u te ho jong nahon jong ahin pe jiu, reception a kape tan, houbung a hi jeh a chu kadin dong tho a chu houbung min a hiche hi dangka 500 hi kahin pe kit ding ahi, kin hung din pe kipa mente. Kia, kaloi gol, Churachandpur le Langol a pat a kahung u ahi. Keiho hi, Thusei thei lou man kahung le, a neo pen. So jang khai ti ta kei so. Um lou ahi. Ka loinu, ka golnu Kikim in, tabanga Pathen lungdei lam le, mipi insung mi lungdei lama, hou dan thei a, keng nei thei a, dinga, hahdohna, le, vangphatna kin, nei thei ti ja, keihon jong, ka ngailut nau le, ka kipapi nau vetsah nan thil loupi tah tah ahilou le, thil mantam tah bol jou hih jong le. Keiho het jing na, idam, akichin jing ding, memento khat kahin bolpeh uvin. Chuchu, ka loi hon hin seidoh intin, kan seidoh le, lim ka kilou le, keiho khat, chan seidoh te. Vana hin nei khat, het jing na. Gol a nu nungah Lamneikim Haokip, chung Pathen laitana keng nei ding nahi tah jeh in, nalom gol chengin, nasana khanglhah nan, hiche hetjingna thilpeh hi kahin peuve. Nakeng neina a hamjang pha inlang, chungmang Pathen in naching jing jing tahen. CTS 2014 batch. Abana hi, pasal langte, nao langte. Phat masapen in, hitabanga, nikho hoitah phat hoitah Pathen eipehna sung uva, isempa Pathen kathangvah na ahi. Ani channa in, sah langa kona, Sopipa Haokholun insung ngailu, ataona sanga, hung kikhom, Kousau upa ho henlang, pastor pa hi henlang, Pathen kin a kimangcha dang hi henlang, adang jouse hi jongle, naboncha chu ken jong kipa thu kahin sei e. Keiho hi program a hi kaphah u jong kakithum tho u ahi. Akisei a tampi sei ding, katam sei lou ding ahi e. Amasapen in kasei nom chu, Pathen thilbol ho hi akidang thei kasa in. Ajeh chu kei jong hi mou nei dinga Pathen koma phat phachom thim tah kana tao ahi. Tumasang hin chanu lhahna ahilouleh mi chanu hihen lang, koi chanu hijongle lhahna kiti tengle mi a dinga kache hin tunia hi, nahon nalhah hoi kei hi a receiver kahi ding ahi. Akisang pa kahi. Keima insung tah a hitabang ahung hung ding chanu khat lhahna a kajao ahi jeh in Pathen kathangvah kit e. Kum tamjep hung kihi tan, katahbeh a sei chu chate ni hi kum khat akihi jeh chun kei hi iti sei le ham, thu hi kasei le kakam o intin, deimo le dei thu hilou. Akum tamjep kihi ta a chu, insung khat le insung khat kijam to teng le, kiminsa jong ha, thusei jong ha, houlim jong ha ahi. Hia chu aboi a kaboi ji ahi. Ahi deh deh chun, hiche insung te ho toh hin, ati tahsa Hengbung khu gam semtona dinga hi, kathaneina jouse kana pohdoh a. Mi chang ding sa. Sai kama, Hulpi kama lusa kisatdoh ti nge la hi, agam huhna khu, phunglam kai kahina, kathaneina jouse kana pohdoh ahi. Tulai a, ache holoi, Kikim pate ho jouse jong hi, kei jong jajat na in bangla kahin, agam thua hung teng le, mi 10 chang, 20 chang, kan sunga kalhunsah a, kei jong avana kivaicha ne dang kithei lou. Kei jong la ngailut nia la chu, hita chu kana lhunsah sah hi, tolha kalutsah hi. Pathen in thil ahin bol le le tun, agam ana kiboina pa ho khonung tah a suin, Manipur sang eimi khola a khonung pen lou ahi. Anu pa nu mangam jong phana pa, baya to thakhat. Ai va kheng lhang hi a. Hitabang kha khu kha ma. Hitabang a kana kikop insung hi na ya la, ngailutna ding tah kana nei ahi. Tun chate ni hi, Pathen thilgon ahi tin. Amau hi ding la kei hina hi Pathen akihet lou vanga sung langa hi. Hite hi kisukhom lou va hile. Ti khat jong hi Pathen anei hi ding kaginchat e jo. Kum ni kum thum hung kitao a. Tuni a jum jum kigel jong le. Kigel pha lou be kha nang hun teng le, hiche hi Pathen kei sanga moi jong apha a gong e. Ti hi katahsan khat ahi e. Hichun mabana hi, ichen theina, lou chen theina, kilungset kingaina le Pathen thu lama kiti chong thei insung khat asosah theina. Kikim in jong nasatah a pan hin la nante ti kakinepna ahi e. Anina kasei nom chu tuchung hin mi bol kha kiti, bol kha kiti, keiho hi kakinopto jeh uva. Pon kilhet tu ibol jiu khu. Numei te le pasal te pon kilhet tu jiu khu. Bol pou te kakiti u ahi. Isol nau jong ahipoi. I custom ahipoi. Kati uvin. Hia chu, hiche kibolna khu, gollhahna jong marriage na khu, pon khu 100 sang, 50 sang kihom jia. Akihoppi ho kipa vanga, langa audience ho se jong men ning dan kihel ji chu. Ahi chu, phatchom behseh jong hilou, pon kilhet tu bou chu na. Ahivang sum chu lakh lang lang lut hi. Hia chu kakihouto chan vang, bol tapou te kati, hia tuna hi, keiho langa kona jong pon sil nom lou, amaho jong keiho isilpi lou. Asung langa tuna bol ho kaman langa, akipana ho kei jong chun, amaho hi masa kasilpi lou ding, khonung le kin kisai teng le. Katu kacha kabe ho chu, kabol nung nung kabolpi ti chu, thil chunna kala ni. Hichong chu kahin tin. Teng le tu chung hin, kagel khel kagel kha chu kahepoi. Card hi, Kikim te insung lang sa hin khatcha kapeh lou ahi. Keima insung sese toh kani, individual a kapeh lou ahi. Houbung a kapeh khat ahin. Kikim te insung lang ho jong, ingailu lam card pe lou koi mong mong kati, ta jong hin. Apa te ho kitong lhon lhon, hung ngai ma kavet nalai ding. Card khatcha kapeh lou ahi. Akipe sang a kipe lou hi, insung a kisim jep dan a kala ahi, kei lah dan ahi. Katahsan dan ahi. Hiche chu hin tin. Ipi chu hita jong lou. Card hi pe hih jong lou. Insung mite ho nang lhah diuvin kanom in, lhai ni le mo gom na jong le. Chassad area hi KBC Kuki Baptist Convention, Parish number 17 hi. Hiche sunga hi individual hi keima apa hina hi. Khatcha kagel doh lou hi. Card khatcha kapeh lou hi. Kapu te kapeh ding alom tah tah. Kanu kate ho kapeh ding alom tah tah. Kangailu tah tah um hi. Khatcha kapeh lou, Paominthang jong kivet in kati hi. Aman, kisan gei kibol ding kahe tapoi. Hia chu, alhang mi ho, gampi ho, nan hethem diuvin kati ahi. Meitei lon toh kaching hai jak ja. Akhoi khongkamdagi, akhoi mapan kha la ya, ka tai. Khongkamdagi aina yam nungsijaba, aigi nupigasu yamna imu oina palamba, oja, akhoi MLA oiramba, mahakne, aigi nupiga unao sangsi, imu oina leirambane, Sugunuda. Aduga magi manao nupasu magi pokminnabasing, John khoi kana kana, role model oisingdo akhoi loinamak tinnabani. Handakse akhoina kapinungbani. Adu karai leibara kanungda pisaide sukkhang khangde. Khara tambiramo haibaniko. Makhoida sum hai tame haina. Adugi mamangdasu, khongkamdagi Yamthang haina mi awangba masu leiramko. Eigasu phajana tinnaramba, yam nungsi masu leiramme. Sitang khara, nakhoida khara, haibiramo haina haijiniko. Chuchu hitin, card mu jouse se, lungset tah in hung uvin lang, Pathen pasal a thai ni le, kimi mo bilbal jongle, hiche program hi nung lolhinsah uvo, ti hi, tunia hi, katem nau nahi ve. Tuchung hin, keiho jong, ipi ti sei kaha, gari sagi in kahung uvin, kaloi ho jouse mi 16, 17 in kahung uvin. Amaho jong, keiho ngailutna jal in, insung mi chu hijongle. Hiti hin, mi masa uvin, mi bolnau jong kakipah lheh jeng uvin adeh deh in, kamounu ding te insung, keima insung mama hijongle. Tahi, insung ka, akihi vanga chu, umdan kana chu kile khan hung che ding ahi tan. Mi bol dan u hi, thinglhang a lang ahi tabanga chanu lhahna kibol jong hi mo um tan lou ding kagingcha hi. Nabol thupi le. Adan hi sangtah in imu jong hi maithei khat kei le nasa hilou ve. Kamounu ding nu jong hi ahung hun tahtah phat le ipi ham i um te jong ken kahet lou ahi. Kei khu, onem a kihou lou te, kei sa sunga na kitom kahi lou te. Mom thim thei lou kamom na na jeng kahi. Kaya chu, kimom thim thei lou ya chu, natong louva an mo le le, khatcha kavet nom lou, kajeng kasang kavet nom lou. Kahu sese ja kagou sap sap jeng ahi. Hiche la chu hung lut ding ahi. Kathu je, adu jan thei lou, la ko ang ko ding. Yo sa ngen la kan sei. Hichang chu um thei ahi. Hichang le. Khang kikhel tan, khangthah khang khang lu ya. Keiho te sa leng ho hi. Abol ni um thei lou va hi. Ti hi katem nom na khat ahi e, kakipah uve. Teng le kala sa kasei nom chu keiho hi. Kaloi ho kabepa jong hin ding le hin kimachei le ti uvin. Kei hi kei sei ding hin hi behseh lou mai thei hin hijongle. Hin nei te ni tina gel lou vang keiho hin ahi thei bon le ni som sang kivaikon le. Phat le jong hi kilhun teng le toh information tamtah um ahi. Hia chu kilap thei dam ti ahi, nahon nahon tina ngaito vang, ka be pau tah in kihou le le nan lang. An ne lou a chu, ni ta ma ta ka chi va pha ham. Iam ta ni phat sa va hile. Monu jing gam kha hile. Hiche hi jing ta le. Nahon, ahung ding ho sese chu phat na sei to pi uva. Matah na kitho diu ve iti si, ni ti pi diu pha ka sa ni. Chuti lou a an na ne le thei pon dam ti uva na jing thei chom la hin ten. Keiho deidan vang chu ahile, jingkah a, ni som masang, hei bol le kati thei u hi chu. Matah kipat ding, pha jong matah hin ding ti, ka deisah thei u ahi. Hiche chu, teitei kati pon, hijongle, ka loi ho, ka vaipon, ponpi ho, ka tu ka be ho, ka asat ding ho, kulang a vettuh uva, kimalun pha ding ham ati a, chu kan sei hin tin, in neite, Kousapu hin, bepa kin a la ka ti ham, koina vang, ngaito vang la, pha na sa lou, na ho thu thu ahi te, ti hi, chomcha ka sei hin tin, ka kipah lheh jeng e chan ti chan te. Ate pun houlimna nei in, kipah lheh jeng in, chi bana ding hi, anu te, ani te, a u te, na ti vang lou a phat thu mo chu. Atam lheh jeng in, amaho chu phat an kilah diu hin tin. Kipah umin Pathen in sun pha eipeuvin, tuni in damsel in, phat te ho imang imang in tuhin achaina lam dinmun igei tauvin. Hichan chana ima eipui uva i Pau Pathen chu thangvah in umsah pen hen lang. Tuni tuchung hin, alou in jong, ahung kiteh jing jap tan, kei deh deh chu. Ani ha phun pen kahi in, ani chu tia kaphun ham. Hahsat genthei jeh chun gam chana hung ding hi kalungdo lou jeh chun. O, phai le gam a ini kibol hen lang. Iji icha jong abon bon chan kiche le ti chu kei ini lunggel ahi in. Tuni hin, kagel in nop kasah na lou tah hi, tu sunga amin. Tuni hin Kikim dinga, agam hi tahsa damlou jeh in ahung thei tapon. Ahile, ichanga, inu sanga, iji icha, che louva, lhai lot lot ding jong chu kahina jong hikit lou ahi in. Nop kasa poi. Ahinla, hita, ichanga kache a, kin a kalhah ding jong chu nop kasah lou jeh chun, kakigel kit in, hahan hin, Liangnom a kanao hin. Heu, na hung jing in, nang touna ding chu gari um nai, tina. Ahivangin kakigel in, icha jong thanom a, ei ichanga kalhai lot lot ding chu kanom kit tapon ahile, ti chun, nilhah khat na kakigel lhah ahi in, tua kachanu atahpen jong athanom in, kachapa jong athanom in, apute koma che ding chu atha anom in. Hiti jeh chun kachanu ajineina, aji, aloipa, naopa hin, gari khat anei jeh hin ken jong katao tan, Lun. Tuni a hi, pute kin a hi nang gari a iche ding ahi kati le. Hahsa chu hahsa tho ahi, ajeh chu gamla ahi jeh chun aman jong ahung kigel in. Ahile he nu, ini kigong to che taute ati phat chun, Gigin ahi in, Neunei te nucha ahi in, hiti chun, kabonchauvin kahung kitol thei in ahile. Gari neipa in lung ahin gel thei jeh in jong, ama jal in jong Pathen kathangvah in ahi. Kachanu le kachapa le katute toh hung kahi jeh chun, amaho jong apute in, apute chenna khotol sung ahung mu kei, nusang ahung mu soh kei jeh uvin, amaho jong ahampha uve, apute ho jong amaho amu soh ahi jeh chun, apute jong avangpha in, amaho jong avangpha e ti chu keima insung langa kahin sei hin tin, keima insung langa kasei chu hichan chu hitan tin, chutile tuni hin, Kikim dinga hi anite, a u te kahi tauvin, anite hi, katam ve pouvin. Ani len ahung jou tapon, Saheibung a amin ateh tan, achangin akalsong jou tapon, abana, kei kahung hi in, chukit le Hahat nahi in, Chichi nahi in, keiho thum kahung uvin. Chukit le, anite ahung jou lou hi, ani len toh, ani neo kho toh, Ani lhinglhing toh, ani nem tahan hi. Hichan hi ahung jou pouve. Ibola ahung jou lou hi ahi a le. Agamlhat jong chu ahi nan, hahsat genthei a hung jou lou jong um intin chu chu ikingaithem mai diu hin tin. Ani te langa chun hichan chu kahin seidoh nom kit in chukit le. Abana, ama a dinga, apen bompi lang, keiho sese chu ani te kahi tauve. Ama dinga apen bompi a u te ho, Saheibung a ahin, Khotena ahin. Amaho jong ahung lha jou pouvin hijongle. Ahung lha jou lou vang uvin, kahung uve ti vetsahna ding chun. Themcha cha in kadong khom uvin. Ani te, a u te ho chun. Ama in, hiche kadei e ati chu, hiche chu kacho tauve. Kacho uvin, po vang kahin po pouve. Lam gamlha jeh chun, lamka, ani hahat koma kahin koi tauvin hiche hi. Gel leu chun, Amazon te lang hihen lang, Kikim hijongle ita, kani te, ka u te hon jong, thil hin chang ngal uva, nin polut pi lou ham nati mai thei ahi. Lam gamlha hi jeh chun, neo hen lang len jongle, gari ti che che na hung ati hi jeh a chu, hiche chu kahin het jou lou ahi tan, nani te hon ache le kana nan popi thei ham, ahilou le nangma nache le kana nalah thei hiche chu, hilang chun koi kit tau hite hiche chu. Nani te in, na u te hon, sum themcha cha kadon khom uva kahin chohpi nahiuve, ti chu nani hahat koma nani kilah ding hitante, hiche chu kahin seidoh nom ahi in tuin. Hiche lang chu ahile, society thil chohna hung hi kit tan. Tuin, ani te, a u te, tuin, kau Vanneo jong hi, keiho in, keiho khanga kakisim u ahi jeh chun, kasum kapai donna hoa jong hi, kau Vanneo jong tong ahin, kau Vanneo hi ahile, ahi ahile, kanu min po a dinga hi, ahenpi na ahin. Hiche jeh chun keiho in kau Vanneo hi, mi chom, chang chom in kakoi pouvin. Keiho sese toh hin, ani te langa hi kabesah uva keiho. Kadonna jouse uva jong aman jong adonna, kalhahkhomna jouse uva jong aman eilhahkhompi jiu ahi ti hi. Tuni in, ahung kikhom ho jouse lhangsung mi hon, neihetpi uvin lang hiche. Ita hiche, u Vanneo hi, hiche te insung lah jao ham nati lou diu ahin. Ka insung uva dia, kanu min pu lah a, ahenpi na hi jeh ahi, keiho toh hin hita hi kikhen thei lou kahi jeh uva chu, keiho toh kahung khen u ahi, kasum donna uva jong jao ahi ti hi, kahin phondoh kit in tin. Chukit le, tuni in kakipah lheh jengin, alu khat le lang khat chu sei kit tang kati, kakipah lheh jengin ka u teni hin. Kikim hi, Sanglhunpi na hitan. Tuni chana, Kikim anu apa in, ahilou le asopi changin, hita chu, insung taona hihen lang, jingkal a houin a taona hijongle hita chu, taona ani menpi jing na ahin tuni in ama in, aga asodoh thei jeh hin. Kikim chunga jong kakipah in, chukit le ka u teni chunga jong kakipah in, kakipana ho hi kasei chim thei poi. Hijongle la, kasei chim thei poi ta chu sei sei pum chu thil dih hi kit lou ahi jeh chun, kakipana ho hi halkhat kahin seidoh hin tin, tunia, kagel in, ajeh a heu in ahin sei ma bang chu insung khat ngen a kihi jeh hin, tua, hilanga abia hung pang teni jong hi, keima chenna kom langa, Molnom haosa teni ahin, Utonglal le Kikim amani jong insung ven ahung pang ani nahile. Gamlha khu langa kicheng khom mai, Sugnu gam a kicheng khom mai jeh chun, hilanga kikimuto ahile, anop dan hi seithei hi kit lou ahi. Hichong chu kahin seidoh nom kit ahin, Pathen in Kikim jong phatthei boh intin, achenna a, Pathen in phatthei boh intin, insunga mi nupha hintin, hiva, hi, aman jong jui jing intin, nikhat ni le aman jong, atoh ding abol ding ho jouse hi, kisei hih jongle ahetsah thei ahin, tulai a chapang hi chal chan chal chal jong hi, akichep ma le mo a kichep ahi, mo kona kichep ahin, mo a kichep ahin, hichan chal chal ho jong kho kihou uva ahile, in ning khat a kichep in akihou uva ahile, mo din mun din jong hin, chapang neo chal chal akichepna khu asei u ahitan. Hichu hi igel a ahile, tuni in, Kikim jong, pilhing khat jong nahitan, jinei dinga kigel lha kiti chu pilhing ahitah jeh chun, hiche aning atah ho chu kisei talou ding ahin, nangma namakho a, nachot phat chan a hi, Pathen henga natao jing ahile Pathen in nalampi ding chu agot teitei ding ahi ti hi, tunin kanao Kikim in jong, hiche chu nakihet jing ding hin tin, thuseina langa gen sanga, thungeina lama hi nagen a, thungailhamna lama hi napot tho ding ahi ti hi, kanao Kikim kan vailhahna hin tin, tuni in, anite, aute hon, achanga pon ve pi nom am kha hijongle kei phat sunga hi an ve pi diu hitante. Abana hi chiang kichai le oya na sumi phat chan chan la di hi. ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ Christian lifeꯇ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ Pastor, areaꯒꯤ head deacon ꯈꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯒ leaders ꯈꯣꯏ, ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯗꯨꯒ secretary ꯃꯌꯥꯝ, ꯅꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯃꯁꯤꯗ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯤꯟꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ deepest respect ꯄꯤꯔꯤ꯫ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ sign of blessing programꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤꯗꯤ ꯈꯤꯇꯪꯗꯤ ꯇꯣꯉꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯏꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯝꯍꯧꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯣꯏꯅ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯌꯥꯝ ꯄꯦꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯣꯏꯗꯒꯤ ꯇꯝꯍꯧꯒꯗꯕ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ Introductionꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯁꯦ ꯁꯣꯃꯤ, ꯑꯩ ꯀꯣꯡꯀꯥꯟꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯏꯌꯥꯝꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃ, ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏ introduce ꯇꯧꯍꯧꯗꯕ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯖꯦꯅꯦꯠ, ꯀꯝꯄꯥꯠꯇꯒꯤꯅꯦ, ꯑꯝꯇ ꯂꯦꯞꯈꯠꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯖꯦꯅꯦꯠ ꯁꯤꯝꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯍꯥꯔꯚꯦꯁ ꯅꯤꯡꯁꯦꯟ, ꯃꯥꯅ ꯅꯤꯡꯆꯧꯗꯒꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯣꯏꯒꯤ programꯁꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ blessing ꯄꯤꯔꯒ, ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯂꯩꯕ ꯄꯨꯊꯣꯛꯔꯒ, ꯑꯗꯨꯈꯛ ꯅꯠꯇꯕꯤꯗ, ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯀꯔꯤꯔꯥ, ꯁꯥꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯗꯣ, ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝ hurt ꯑꯣꯏꯌꯦ꯫ Customary ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ, ꯀꯨꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨ꯫ ꯁꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯪꯖꯧ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯅ blessing ꯄꯤꯔꯒ, ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ minister, pastor ꯈꯛ ꯅꯠꯇꯕꯤꯗ, ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯄ꯭ꯔꯥꯊꯅꯥ ꯇꯧꯕꯤꯕꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯤ ꯄꯤ ꯇꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯀꯤꯀꯤꯝ, ꯅꯍꯥꯛꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯦꯡꯒꯥꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯅꯪ ꯐꯖꯅ you win the race ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ, society ꯃꯌꯥꯝ, ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯌꯥꯝ, area ꯃꯌꯥꯝ, ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯀꯔꯤꯔꯥ, ꯒꯝꯄꯤ number 17 ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯐꯥꯎ ꯌꯥꯎꯔꯒ, ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯒ, ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯧꯒꯠꯂꯒ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ blessing ceremonyꯁꯤꯗ ꯅꯉꯣꯟꯗ blessing ꯄꯤꯕ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯌꯥꯝ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯗꯗꯥ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯨꯟꯒ ꯏꯆꯦ, ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯁꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ IAS ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ IAS ꯃꯥꯟꯕꯅꯤ, pastor ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ pastor ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯄꯥꯏꯕꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯄꯥꯏꯗꯕꯅꯁꯨ ꯄꯥꯏꯕꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯁꯥꯖꯤꯟꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ son in law, area ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔ ꯈꯪꯕ pastor ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯕꯥꯏ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ, pastor ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯀꯨ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ, ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯀꯤꯀꯤꯝꯁꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ areaꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ, ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯁꯤꯒꯤ character ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯈꯜꯂꯒ areaꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯤ a big, a great loss ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯇꯝꯍꯧꯔꯦ, ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯐꯖꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ, side ꯑꯃꯔꯣꯝ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅꯤ꯫ Very qualified and well mannered. ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ areaꯗꯒꯤ, ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤꯗ, ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤꯅꯤꯀꯣ? ꯆꯥꯁꯥꯠ Avenueꯗ꯫ ꯆꯥꯁꯥꯠ Avenueꯗ꯫ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ represent ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯄꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ, ꯃꯥꯏꯂꯨꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯨ ꯏꯕ ꯍꯩꯇꯦ, ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯐꯖꯗꯦ, ꯋꯥꯁꯨ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯃꯥꯏ ꯊꯥꯡꯒꯠꯍꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ, ꯑꯩꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯒꯦ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔ ꯈꯪꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯣ, ꯌꯥꯏꯐꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯌꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ area ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯔꯣꯝꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ presentation ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ presentationꯗꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯇꯧꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ Photoꯁꯨ ꯀꯥꯞꯃꯤꯟꯅꯅꯤ, ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯞꯃꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ, ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯅ areaꯒꯤ pastor ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯐꯕ ꯂꯝꯆꯠ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯝꯕꯤꯔꯒ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯊꯅꯥꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ, ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ, I wish you a happy married life and a prosperous future. Thank you. Kipa umtah Pathen in eilungset uvin, tuni nikho hin Kikim apen nikho, apen lou jong aumin, avangpha in, agol apai lah le, houbung sung, khosung, lhang sunga, hitobang thilpha amu ho hi Pathen in alungset in. Chuchung chuna, tunin kanu le kajong jong avangpha mama jeng lhonin. Hiche amani jong hi Pathen in dan thenga ana kicheng lhon a, amani jong abana chate jong hiche leitol muna hi phat phat le chate hon kichenna dan theng, Pathen jana le nu le pa chayatna le Pathen loupina hi anei jing ahi. Tuni nikho jong Kikim jong hi apen lou umin, anu le apa dingin jong cha neilou umin, mi tamtah, chanu tamtah nei hon hitobang hi kitoh vanga hi kichang jou lou ahin, hichun anu le apa phatna ho jong hi, hiche chanu lhumpen chung jong hin athu e ti hi akimu ahi. Hichun nang jong napung channa hamphan nang, vangphan nang, Pathen a kingai jingin ti chu, lim jingin ti chu, Kikim jong kahin lhah nau ahin. Chule anute ho kiti hi, mihem hi ipate langa nute akimin, nute langa nute aumin keiho. Anu apenna, ni Vannem, anaote, ahilouleh aute, kanite ho chang, kaute ho chang, kanaote ho chang in ti chun, Kikim hi ahung jou lou jong, ajou a ni, lin in asei bangin, ahung jou lou jong dimset in, hijongle hitobanga Kikim kangailut nau, anu neote ho, anu linte hon kangailut nau vetsahna in, ngailut thilpeh in, bia khat hi kahin pe nom nom, chunga ngah nom nang ti chu, keiho pha. Nungah Kikim, aman phat in kilah in tin. Hiche chu phat chaina lang hung hi ding ahitai. Hiche ama kichai chai le hin alou thei lou a. Koi tabang phat kanei nom e ti ho chu phat hung kipe ding ahi. Sapen in tuni a thutepsa ho subulhit thei dinga phat pha le damna eipeuva i Pau Pathen chu kathangvah in, abanin kaneo a patna eihin tilkhou jing a, eihin kou kha jing kanu le kapa chunga jong kakipah lheh in, abanin tuni sum le pai a, tuni kin ho kimanna a sum le pai hi nang tha le jung hijongle eihin kithopi jing kapenpi ka u te ho hi in, chutah le ka palen te ho hi, amaho chunga jong kakipah in ahi. Chutah le gamla tah a hung kanu te ho hi in, kapa te ho hi in, kapi te ho hi in, kapu te ho hi in, amaho jong nachol lheh diu ahi e, chapang jong na um talou jeh uvin hijongle, bang gamla tah a nei ngailutna jal uva nahung jeh uvin, Pathen in damna napeuvin tin, hinsot tena nei jing uvin kati e. Abanin gamla tah a pat a hung kaloi lhapai te ho hi in, chutah le avel lah a hung ka youth chenkhompi ho jouse hi in, nangho chunga jong kakipah lheh e ti kaphongdoh nom e. Abanin khosunga hihen, Langol a hihen, chutah le akimvel a hijongle khanglai te chilanna thei dinga decoration hihen nang kanatoh, ijakai a builou hel a, abona neibolpeh jeh uvin jong, nei ngailutnau kamu chen e tin, keima nakhanglai chanbompi nu uvin kakipah e ti kahin seinom e. Abanin houbung sung hihen, khosung hijongle, hitia chu kakinte ho hi buina micha umlou peh in apatna pat in natohna hihen, ipi ijakai a patna pat in alhung tah a neibuipi jeh uvin, nangho chunga jong kakipah lheh jing e. Abanin lhang sunga kakhanglai chenkhompi ho gamla tah a pat in dal uvin, chutah le nu le pa te ho, pi le pu te ho, nangho jal in jong kakipah e. Aban tah le keiman houbung sung hihen, lhang sung hile boldoh ima nei hijongleng, tunia nei ngailutna ho kamu in loupi kasa in, kakipah e ti chu kaseidoh nom e. Aban le thilpeh neocha cha neilal hijongleng, thilpeh neocha cha kahin bol uvin, amasapen in houbunga head deacon pa ahin pe u. Abana hi khanglai te, khanglai kachankhompi ho. Abana hi kanite ho ahin, aumlou jong aumin, aum chengcheng hi neihung potdohpeh uvin tia kahin ti ahi. Kani Hoikhonem Saheibung ahin, kani Vahlhing Phailen ahin, kani Hoikhohing Moreh ahin, kani Hoikholam Sugnu ahin, kani Nemjahat Saheibung ahin, kani Hoikhohat Lamka ahin, kani Hoikhochen Saheibung, kani Ningkhovei Saheibung, chule kani Dongkhonem Khomalin. Hella lam hung potdoh o. Kikim hi anite ho sese hi mi ko ahin, tu chunga hung ho hi mi hijat bou hi e. Jou phat le thakhat in kikap ta mo. Ani. Nga lou behseh pou hitin, akipah na lang chu kou jong leu hen, um kit thei lou ding ahitai phat, achaina hitan ahi. Remi Hoikho. Phat na chan chu tante. Mounu jong kipah le jeng in. Alhimal khat jong soh lou pen houlim na nai le. Kipah in tuhin alou thei lou a. Koi tabang. Tuni thu kasei lou a le, en nang na pung e tiam kha le. Phat chomcha keh piu te. Insung lang hi jong le, jou a kasei chu kasei lhinglel jep e ti im kha u jong na. Ka kipah e na. Ki jo. Sorry, sorry na. Kei, Kikim dinga hi, ka ni chu, ka neipu anu jong chu. Ama keiho ahin, kei jong hi, ka ni, asot, ani na kahi tai. Ka mounu jong khu, keiho mama ahi kit in ahi. Kei jong chu nikum in ka neipu ahin khol in, hung lou ding kati le ka nom thei in. Na thei bang uvin keiho gamsung jong aboi in. TV ka vel le chun pha le ka hung ka nung che ram kati le. Ka chanu in, henu, che tang, che tang, tu chan ngei ta ati in. Itobang hahsatna boina um jongle, ka naopa le ka naonu chanu lhah ania ka hung jao thei jeh in, hitobang phat pha eipe pa Pathen amasan ka thangvah in kahi e. Ipi hijongle ka kipah behseh e, kei jong thusei thei kahi poi e. I naonu jong, jouvin, nasei namauvin, alhi molmang lou beh a hitobanga asei thei in ka pachat behseh nahi e. Tulai hi, lhiso kha jong hipoi, kipana kithei a, kinei a, kilhiso hi aphalou ahi bouve, ipi pi jongle, Kol gamsung jongle, hilang gam hi jongle, ka neipu chun ipi asei em itile. Ka hung thei poi, ka hung be man pon min ati le. I um um nauva hi, i kingailut diu ahi ti chu. Ka inneipu tong khu le, thu, tahsan ahi e na aman, iti chi mi a ve a hung jouse chu, sei na hi e. Ka kipah behseh na hi e na kan kote ho, Haokholun jong hi, Haokhosei jong kha behseh, Haokholun hi chom le chom in, atupa ve in ahung in. Kan neipu in, hin, aputen angailutna hile, aman jong angailu in, apute angailutna hi, ka koma sei sei in ahi e. Ka kithei kha hon lou vang chun, ka ni jong chun, phung khat na kihi vang chun, kithei kha behseh lou na, Kol le phai ahi jeh chun, ahivang ka ni chun i ngailu in ahi e. Ajeh ka ni i ngailu na jeh u chun, keiho hi, ka kimuto la, lou vang uvin, ka jipa na sei hi na vang uvin, ka um um nauva hin, ka kingailu uvin. Ahi e ti hi asakhi ka mu in ahi e, ajeh chu, i khat na bol jouse hon le i sumil pouve na, i hinkho peh hon in, ahivangin, ka jipa, ka neipu hi atupa hi kum 16 aveise in ahi e, ama chu, chuti tah a veise ahilou vangin, asthma anei na hile, tha anei in, hoima che lou thei ahilou jeh chun, ka majon te ho, an kote hon i khat na bol jongle, kei hi ama lhanga ka che a, hita hi, ama hi ka ngaito dan hi, apute koma khat cha hung khalou toh akilou in ahi e. Aneo la na mu khom jong le. Kei toh ka kichen u hin. Kei vang hi ka hung jing, ka hung gun kei na e. Masang lai peh, ka chate ho ani. Aneo lai molu e ka hung in, ka hung in. I langa chomcha khat ka hung in. A ka che le. Tu gei gei ka sumil e na hi e. Hilai hi, khojin kon nilhah langa kan phah uva hi. Ka nu te nge a, acha chu i ngai da mu, sorry na. Kona kha vang ve vin. An eihonpeh uvin, kakhoi jing uvin, hichan geiya chu ka inkoten eingailutna hi kasumil lou jeh a tuni in hiche toh chun, athu chu thakhat hi jongle seidoh ding kanom in, alhumpen nu kilhah ni, kanaonu kilhah ni ahi, masang kakingailut dan u hi athei jong um banga chu atheilou um ding ahi a chu chomcha khat na kahin sei ahi e, kakipah e. Phat pha eipeuva i Pau Pathen thangvah in um jing hen lang. Phat na kinoh in, jongle seidoh ding kati nom kasa hi. Masapen in tuhin, ka u Khaiya, ama hinkho thusim hi. Ama hinkho thusim hi, keiho hi insung khat kahi, kapate ho hi ucha ahi, kapate ho hi. Amau hi na anga ni cheng ahiuve. Na anga ni cheng uvin som hi, hiche Chassad gam a hung pass ahi. Chassad gam a hung pass phat uvin, ama jong hi ka u, kapa Hemba hin, som a hung pass phat in langa um tapou te ta. Phai langa apoh lhah u ahi. Phai langa akipui lhah uvin, hiche va achen sung thei u chun, amapa jong ju ne ahin, keipa jong ju ne ahi. Hiva hin ju chep ding pan kache khom u chu chan cha kapha lou. 61, 62, 63 ding chu ahi. Kache khom u kapa teni ju ne ahi. Amaho, ka u Khaiya hi som a hung pass, phai langa no na hilou. Pathen lungset jal chun, phai langa no jiu chun, amau jong pasal gih na hiuvin, akham kham in in cheng uve. Ka u Khaiya na kham an mu in, secretary na office na ahi tan. Tu vang hina le pension ahi tan. Hiche va hin amaho kho langa jun tauve. Nikhat kei kache kit chun kapa Hempau chun, Ngamkhoyang ipi nabol ham, Naokhayang in gam abol le Saikul langa ati. Kei nang chu kaya nom e kati, va chu che ding kakibol na gam chu ahung boi phat in, ahi jou tapon, gam chu kibol doh jou tapon, chu phat in tuhin, Kangpokpi na gam khat abol kit in kakipah lheh jeng in ahi. Hiva hin keiho jong hi insung khat kahi uvin, tuhin kei jong hi hiche lang gam a hin, NP kahi kei jong langa kadalha pon. Kachate ho toh langa kacheng keiho kalhasam lheh in. Amaho hi ni masa a, Pathen lungset jal chun adan dan in nang nei. Tuhin Pathen lungset jal chun phat hung chal chal in Lulun chanu kahin kijon khah kit tauvin ahi. Keimo le keimo hi jong le Lulun chanu kahin kijon khah kit tauvin, kagel a kahi le kavang u pha lheh jeng in, numei hoi tah, numei ching tah, lekha them tah, kakichan khah kit kavang u pha lheh jeng in. Tua hi Kikim hi kei dinga kamounu hung hi ding ahi tan. Hia chu phat jong akino tan, sei ding tamtah um in ahi. Tampin sei tapong kate, keiho umdan kahin sei. Hichan chu tante, kakipah e. Tuni program u hi pung 2 makhai chan a kichai dinga kana gon ahi. Hiche sanga chu sot jep mai thei ni jongle kitoh mama in. Tunia reception a hi phondoh lou a kho in, sum a hi 56,710 ahin, gold sum 10,000 toh ahi. Thil le lo ho hi nik men chih lou tan tin. Tuni program sunga hin, mihem in a bolkhel, tolkhel tamtah um ding ahi. Seikhel jong tamtah um ding ahi. Hiche ho hi i kihetthem diu hin tin, ahilou le phat hin tuma kipe jou lou ho jong, i lhaset lou diu hin tin. Phat hi ipi kibol jongle kitup chet a kikhen ding ti hi deisah ahi. Tunia, hall a i lhom pet tau ti dam a, akikhom doh jat chu 206 ahin, jingkah a i lut uva chu 300 le 400 kikah ahi. Hiche chu tuhin 100 val bep um tauve. Achate taona sanga thum phattheiboh jing nang kanei kha jeh uvin, kavangpha uvin namin kathangvah uvin ahi. Tuni program te ho pat a pat a chaichan geiya boina umlou jeh in jong namin kathangvah uve. Chomcha kakilaikhom nau, kasei kasah kabolnauva, mihem hina jal a bolkhel tohkhel seikhel um jongle, nacha kahina jal uva eingaidam ding jong nakoma kataovin ahi. Kaboldoh, katohdoh, kaseidoh ho jouse hi insung mite dinga alang tuni gel a phattheiboh channa hi dingin jong nakoma kataovin ahi. Tun phat ho jouse kahin chai tauvin kahung kikhendoh diu ahitan. Kakikhendoh nung teng u jongle nalungsetna Lhagao Theng in neipuijun lang, adeh a insung mite hon ngailut kouna changa kin a hung ho jouse ngailutna jal a enkong aluidoh uvin, hiche enkong jong nangin phattheiboh in lang, aneh ho jouse dingin damna le kingailutna enkonga, tahsa damna, oivana suh dingin jong nalhachanna khut a kalhan in ahi. Hiche an kaneh jou teng uleh, hiche lai khosung le hiche lai insung dalha kalson ding jong ka um uvin, hiche jouse jong kenga che ding henlang gari a che ding hijongle, ajotna mun u alhun theina dingin, nalungsetna Lhagao Theng in puijin lang, aumkhom ho ding henlang, chuteng jongle nilhah program henlang, jing langa hung vaikon ding ho hijongle, nangma lungsetna in kamakho program u jong ma eipui jing tauvin katiuva, katahsan nau kahin gop khom uva, Huhhingpu Jesu Christa mina nahenga katao u ahi. Amen. O ka naoboinu, Pakai jin eipe, ka von choi dei la. Jingsung le vang kholai sunga, na hung pa in melhoi selin, jingsung le Pakai lunglhaina in. O, o Lingchi tan boinu. Kei nei dingin sol tange. Hamsa pha lang sul na le te. Pakai malsomna toh hung lhon khom e. O ka naoboipu, ka chanu hi hung pe tange. Ka lungthim u suna thei jin, hin bol hih in, hin lungset in, jingsung le Pakai lunglhaina in. O, o Lingchi tan boinu. Chanu a kenpi ti di, veipi ti di. Chanu kenpi ti di. Ti di ta chu na. Kei chu ho jong chu kan sim lha di chu. Na lunghan u, na lunghan pumpum a na neh tha ding u. Na lha u se, na lha se pumpum a na neh tha ding u. Na thim nui nui, na thim nui nui pum a na neh tha ding u. Hiti chu hin tin. Keima hi hung lou lou da ka ti, na hung thei a kam nang ka lon toh na. Kipa behseh ding jong ka thei ji he ti. Tong lal tabang ke ti. Ka gel tu na lou ba chu da na hi, ka mai a hi, sei ding jong ka thei ji lou. An kong i sokhom na, na neh lou lai ding lekha sim na thei ding in na. Taona hin mong ka ding ka te na. Deu pha le lekha sim ni sim deu pha nou le. Aban ban in cha lou hita masa pen in, ani ra taona hin nei nge na. Ngailutna sangpen a i ngailu uva hin jing ka Pau ka Pathen. Tuni hi. Ka chondan ho, ka khandan ho. Christian te ka hi vang uvin ka chondan ho ka paimang thei poi. Pute pate ni chondan a man da mol ka kiu ka kipu dan u le ka kibet dan ho jouse le. Ngailutna jal a ka kibet tu ho. Ngailutna jal a ka kikenpi te ho. I tuni lha a kan bol uva. Chule. Abana jong hiche ni kan neh, ka neh ho ahi, ka kiphut lhahpi u ahi, ka kikenpi te ho ahi, jouse. Kan bol pon uva hi, apalin te mantamna kan nei. Hiche ka taona hi apa, lungset tah in ka pa ka uva dingin, ahi tia dingin, adamna lai dingin, ho jouse dingin, kichin tona, kipana le kingailutna hi ahin tan. Ka hat lou ka taona ka Pakai Jesu min in sanpeh u. Abul lang ngai ngai nan sei pung te na. Ka vailhahna kelval uva jong hung kigong dan u le, na kilou. Kei ka jao lou ding na. Nan khupdoh u hi, Sirkeng ding khe, kei chu na mei khai chu hung jao hih be le ka ti chu. Mei khai ha kibol le, sir khat chi le le chu. Mei khai nan bol va chu, oh, kati. Mei khai nan bol lou le. Chu chu, jou ni le ta chu. Ahile, dangka 15,000 na. Chu jou thum in ka kepi le. Achutia le, jou nga na khum doh tauvin, ijat vah na mi che na hon na kikhut khut diu tante na. Hichu chu hung hin tin. Avat chang si chu i kikal kah uva chu i kingailut na uva bou um ding ahin, kinahna le kithangtom na um talou va na. Ka lei u, ka kikah uva thum am me ka mounu chunga, ka chanu chunga ti bou chu kimel chi ding uvin. Ahi chu bep siu jong chu neo behseh sa phat in mensah ji ve tulai. I noise phat in mensah ve te so kang lai. Akicha ve, kicha ve na le mel chi thei. Eihon i noise ta ve na le i mensah ji. Chule, i chondan uva chu, kicha kongvoi tiu na, i jong in longkai toh, nam toh, kongvo toh, kucha toh, aja ve. Tutan in, jinga kun ding hilou chu tai vut doh diu ja na, jing le sahap dong kile doh kha ding. Hichong chu ahin tin. Chule, insung mite hon. Na mounu ngailutna jal a, akenpi ti diu ve, pi ti diu tama kati. An got tiu na. Tinthang in, in mun khat. Lamsi in bilba khat. Gogo in almirah khat. Heminlin in dressing table khat. Chule Seibung haosapu in dining table khat. Hijeh chun, thil chu tunung hijongle khulanga item a lam met mut ding ahi na. Eiho jouse chu, ichanu, na mounu vin an kichen ding ngai tai na. Hita chu, eini neh pha chu chu neh tha le, lunghan jongle, lungdon jongle, tijat jongle, kati le chu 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 na. Ne pen ta ve. Amaho hi, na dei. An nei pa chu pe ta. A be pa pe ta. Vanen chu chapa pe ta. Vanen chu chapa pe ta. Hello ham na. Chu cha le chu cha ko na. Cha chu. Vanen chu cha chi.